сагьнагъа чакъырмагъа сюемен Таргъудагъы 19 номерли школаны директору Межидов Камалутдин Мухтаровични. Ярай буса, чыгъыгъыз сагьнагъа. Ассаламу алейкум, гелген къонакълар. Бугюн биз жыйылгъан ахшамда Къадир Мурзагъа 260 йыл болагъан тувгъанына багъышлангъан. Къумукъ халкъны тарихи, къумукъ халкъны менглиги тюрк халкъланы, миллетлени арасында бир бутагъы. Бизин тарихибиз бар. Адамлар ону билип, гелеген наслугъа билдирмеге тарыкъ, айтмагъа тарыкъ. Европадан башлап, Финляндиядан, Польшадан, Молдавиядан, Украинадан, Къара денгизни бою булан, Кавказда, Средний Азияда, Орта Азияда, бары да ерде къумукъ халкъ шонда бир оьзюню ерин табып токътагъан. Бизин хасиятыбыз, бизин тарбиялагъан яшланы оьсювю шу тарихден табалап гелмеге тарыкъ. Бугюн биз ахтарып ишлени этеген Салав Салиховичге биз разиликни билдирмеге сюемен. Шунча адамны арасында шынжыр болуп, 90-нчы йыллар бир календарь чыкъгъан эди. Бары да къумукъ халкъны белгили алимлери, алдынгъы, бырынгъы заманларда гьукуматгъа чыгъагъан, шоланы арасында Къадир Мурза да болмагъа тарыкъ. Бир дагъы бир гесекни сизин вниманиягъызгъа бермеге сюемен. Бырынгъы Грецияда философия илмуларын юрютеген, билеген о заман кёп алимлер болгъан. Шоланы бириси Геосид, дёртюнчю юзйыллыкъда язылгъан бир шигьрусунда айтыла шо тарбияны гьакъында. Мен шону охугъан сонг, тарих дарслардан бешинчи классда Древняя Греция деп айтагъан дарслар бар эди. Сонг уллу классларда биз дарс береген, орта классларда Дагъыстанны культура традицияларын береген заманда Абдурагьман Къакъашуралы шону шигьрусуна къарадым. Шондагъы маънаны мен яшлагъа гёрсетип айтаман, билдиремен. Нечик заманлар болгъан, шо бизин миллет шо заманлардан тутуп оьзюню тарихин юрютген, бажаргъан. Экисине бирче оьлчев этген заманда хыйлы зат бир ерге, кюйде айтыла эди. Мен айтмагъа сюеген затым, сизин вниманиягъызны кёп салмай, бугюн бу этилеген иш уллу агьамияты бар. Ахтарыв ишлени арасында бар конференция, илму конференция оьтгермеге тарыкъ, билдирме тарыкъ. Халкъгъа къайдан гелген Анжи деген сёз аралыкъгъа чыгъып? Анжи деп айта бары да, айтгъан заманда гьали Анжинаме деген китапны авторудан билгенине, юрютегенине, шагьар Махачкъала болмагъан заманда да Анжи къайдан чыкъгъан? Нечик чыкъмагъа тарыкъ? Муна айтды Къайгъызны гьакъындан, Темични гьакъындан, къыйначыкъ болгъан, о болгъан ишлер адамланы арасында гьар заманда да. Шолар да билдирмеге тарыкъ, гёрсетме тарыкъ адамланы арасында. Бир дагъы бир затны мен айтмагъа сюегеним, Таргъу шагьар деп айтып, Анжи шагьар деп айтып, я шагьарлар боламы деп, хыйлы жагьил яшлар билмей ону. Шо заманлар шагьар болуп гелген. Савлай Кавказда белгили болгъан гюржю пачалыкъдан сонг Дагъыстанда, Кавказны гьукуматларыны арасында Таргъу шавхаллыкъ айтылгъан гьукумат образование болгъан. Олай гьукумат болгъан сонг халкъы нечик болмагъа тарыкъ, тарбиясы нечик болмагъа тарыкъ, дини нечик болмагъа тарыкъ, тили нечик болмагъа тарыкъ. Гьали биз Дагъыстанны ичинде хыйлы проблемалагъа гирип къалабыз бир вакътилерде. Шолай айта туруп, мен бу сагьат болуп турагъан бу ишге бек оьзюм де охуп шо китапны, уьйде де, яшлагъа да гьали школада дарсланы арасында айтагъанда, билмеге тарыкъ затлар кёп бар. Сизге кёп айтма сюемен, кёп сав болугъуз деп. Шу ахтарып шу ишни этген Кахулай юртну жамияты этди, школасында этди. Бек арив кюйде гёрюп гёрюне, муну яшлар да онгарылды. Салиховичге бирдагъы керен баракалламны билдиремен. Сизге кёп сав болугъуз гелген саялы. Сиз де сав болугъуз. Бизге Таргъудан бийкелер де гелген. Таргъу школаны «Бийкелер» деген ансамблин сагьнагъа чакъыраман. Сагьнаны чебер ёлбашчысы Магьамматова Аида Жамалутдиновна. Къаршылагъыз. Герти бийкелер, баракалла сизге. Токътагъыз, токъта, токъта, токъта. Таргъулу бийкелер. Кёп сав болугъуз. Гьали сёз берме сюемен Темиркъазыкъ Осетиядан гелген бизин къурдашыбыз Алиев Расулгъа. Ярай буса, гелигиз сагьнагъа. Ассаламу алейкум, бизин аявлу къонакълар. Мен сизге бизин Осетияда яшагъан бары да къумукълардан къайнар салам алып гелгенбиз сизге. Бугюн биз вообще гьар заманда да биз Дагъыстангъа гелемсек, сююнюп гелебиз. Сизин гёрежекге, сизин булан таныш болажакъгъа кёп сююнебиз. Бугюн сав болугъуз бизин чакъыргъан саялы. Бу бизин айтылгъан алимге, поэтге, ону абурун, сыйын этип сиз жыйылгъан саялы, Салавгъа, Оразаевгъа, бары да бизин Шихсаидовгъа, муна гьали Шагьитханым берип айтды. Мен айтагъаным, биз бек баракалла айтабыз сизге, шулай сиз абурун, сыйын этген саялы бизин айтылгъан шаирлени. Биз йыракъда яшасакъ да, бизин халкъны культурасын, тилин, динин, барын да юрютмеге къаст этебиз. Биз биринчилей, озокъда, биз гетген бизин алимлени, белгили адамланы абурун, сыйын этмеге герекбиз, о бизин борчубуз. Но тек гьали бу сагьатда яшавубузгъа къарама герекбиз биз. Биз, Осетияда яшагъан къумукълар, бир 30 йыл алда булай алдыбызгъа борч салдыкъ. Яшавну яхшы этмек саялы яшланы охутма герек. Шо заманда биз де къаст этип, анасы, атасы къаст этип, кёп яшлар охувгъа тюшюп, оьр билимлер алдылар. Гьали де ала. Гьали районда, допустим, бир 50-60 адам бар буса, шону уьчюнчю пайы медалистлер къумукълар бола. Гьали бу сагьатда бизде, гьали бу сагьатда алып къараса, образовательный уровень по национальному составу Осетии, къумукълар занимает ведущее место по образовательному уровню. Биз башлагъандыкъ о затны, образовательный уровеньни гётерип яшланы. Гьали родительлери бизден де бек къаст эте охутма яшларын. Гьали бу сагьатда бизин яшлар ведущие специалисты Санкт-Петербургда, ведущие нейрохирурги. Гьали бу сагьатда о яшгъа, молодой парень, 25 лет, о яш заслуженный врач, недавно присвоили на днях, заслуженный врач Республики Северная Осетия-Алания, за его вклад, независимо от того, что он работает в Санкт-Петербурге. А башгъаларын кёп яшлар бар, гьали бу сагьатда о Северокавказский центрде ишлей ведущие специалисты, Зациев Эльдар, Авбакар, онда Петербургда яш, бек кёмек эте бизде адамлар, кёп адамлар операциялар этип, кёп кёмек эте. Мен айтагъаным, бизде районда алда бир доктор да ёкъ къумукълар гьали. Поликлиникада, больницаларда кёбюсю къумукълар докторларыбыз. Бары да медсестры, персонал то же самое. Айтагъаным, биз оьзюбюзню, халкъыбызны абурун, сыйын гётерме сюе бусакъ, яшланы охутма герек. Сав болугъуз, баракалла. Кёп сав болугъуз. Гьали бир дагъы бир сёз берме сюемен «Дагъыстанлы къатын» деген журналны редактору Паху Хайбуллаевагъа. Ярай буса, гелигиз. Геч яхшы болсун. Уьюгюзге яхшылыкъ барсын. Мен биринчилей бизин бырынгъыдан гелеген сесни сёнме къоймай, дёнме къоймай, эс дюньябызны уяв сакъламагъа гьаракат этеген халкъыбызны гёрмекли вакиллерине, уланлары, къызларына баракалламны билдирме сюемен. Сонг да тюрклени айтыву бар, гьар бакъа оьзюню кёлюн макътай деп. Мен де «Дагъыстанлы къатын» журналны алып чыкъгъанымны маънасы шулай. 2017-нчи йылда биз муна бугюн болагъан агьвалатны 2017-нчи йылда белгилеме башладыкъ «Дагъыстанлы къатын» журналны бетлеринде. Айтагъаным, шу журналны чинк де яхшы ерлери бар кёп. Чинк де яхшы, унпагъатлы ери, агьамиятлы халкъ учун да. Шу журналны бетлерине къаст къылып, берип, алавну яхшылыгъындан тарихни бетлери деп къумукъ халкъны гёрмекли къызларын, уланларыны тарих ёлун, тарихге этген къошумун, бизин къумукъланы тарихи агьвалатланы гьакъында бизин къумукъча берегенден къайры, етти Дагъыстан тиллеге де гёчюрюлюп бериле. 17-нчи йылда муна уьчюнчю номери журналны 2017-нчи йылда алав язып айыгъызны, сонг шу сурат этилинген, бизин художнигибиз журналны, мен хабарлап, айтып, шулай-шулай бизин бийке къызларыбыз нечик бола къумукъну. Гёзел къызлар, шо къызгъа къарап, къумукъну оьзденлиги, оьктемлиги, менлиги суратлайгъан къызны келпетин яратма тарыкъ деп айтдым художникге. Шу, муна гьана, гертиден де, шо заман биз мукъуятлы кюйде кюрчю салдыкъ. Бугюн де узатылына, шуну, шу бизге бир узатыв болду. Газетлеге де берилди, журналларда бизден сонг шу журналдан алып, Хасавюрт район газет «Къумукъ тюз» газетни, Аллагь рази болсун, белгили пагьмулу шаири, башын тутгъан Гёгюрчюн Атаева да берип тура. Янгыз айгъыз тюгюл мундан бизде чыкъгъан. Муна гьана артдагъы бешинчи номеринде бизин дюньялагъа аты айтылынгъан алимибиз Сакинат Гьажиеваны юбилейине байлавлу, о да бизин бырынгъы адатлар, къылыкъларыбызны гьакъындан бары да тиллеге гёчюрюлюп берилди. О кюйде Хасай Усмиевибизни гьакъындан, шолай, мени, шу лап чинк де мен гьисап этеген кюйде унпагъатлы яны журналны. Шолай гьаракат этебиз. Ондан къайры да, гертиден де, айгъыз, гертиден де бизин бийкелерибизни, къумукъ халкъны къагьруманлыгъын, оьзденлигин, оьктемлигин суратлайгъан келпет. Ону булан биз оьктем болма тарыкъбыз. Неге тюгюл, къумукъну гьар девюрюнде шолай бир талпынып, оьрге багъып, бир барбыз къумукълар деп чыгъып гелген девюрюнде гьар заманда да болгъан шолай къызларыбыз. Мисал учун, муна Тенгликни заманында Шейитханым Алишева. Шолай айгъызны бир мердешни узатагъанда йимик, шолай къызларыбыз бар. Шейитханымны, баракалла, барбыз къумукълар деп чыгъып. Шо да бизин гёрмекли агьвалатларыбыздан бири. Сонг дагъы да мен айтма сюеген зат, бу айгъызны бираз алда Къазахстандан бир профессор сёйлеп ахтарды. Къумукъланы адат-къылыгъын суратлайгъан, мердешлерин суратлайгъан хабарлар тарыкъ эди деп. Бармы шолай? Къазакъ тилге гёчюрме тарыкъ. Бир уллу халкъара агьвалат оьтгерме сюе олар. Шо заман эсиме гелди муна «Айгъыз». Шунда бар да къылыкъ да бар, адат къылыгъыбыз, бизин мердешлерибиз бар да бар, нечик экенни, шолар да алып, шону къазакъ тилге гёчюре. Сонг тюрк тилге де гёчюрюлежек, Аллагь буюрса. Шу мени. Булай бизин эсибизни уяв сакълайгъан, эсделиклер этмеге кёмек этеген ахшамларыбыз узагъындан болсун, я Аллагь. Гьали сагьнагъа чакъырма сюемен Дагъыстанны ат къазангъан артисти Латип Шаиповну. Сёзлери Багьавдин Аджаматовну, кюю Латип Шаипов язгъан. Йырны аты «Туран». Къаршылагъыз, Латип Шаипов. Тюркские народы, проживающие на огромных просторах Евразии, это единый этнос, имеющий общий корень и богатую древнюю историю. Биз тюрклер, биз тюрк миллетлер, къардашлар. Тюрк халкъланы гьар бир тили ватандаш. Шаипов. Кёп сав бол. Гьали сагьнагъа чакъырма сюемен Дагъыстанны халкъ шаири Агьмат Чачаевни. Мен алдындагъы гюн «Зов памяти», «Асруланы ангы» деген янгы чыкъгъан газетни охугъан заманда бир тамаша юрегим толду. Ону себеби де бар. Гьалиден 260 йыл алда, къыйын заманларда бизге «Анжинама» деген къылычы къыл къыярдай китапны къоюп гетген Амирхан Гентни алдына бу сагьат яшап турагъан шаирлер барыбыз да борчлубуз. Борчлубуз дегенде, менден башлап, биз гетгенден сонг къалажакъ, янгыз къалып къалмажакъ, халкъыбызгъа етежек асарлар язгъанбызмы? Шо гьакъда бизге ойлашмагъа герек. Тек мунда гелгенде, къумукъ театрда зал толгъан къумукъ халкъны гёргенде, бары да шо юрегим бираз толгъанлыкъ тайды. Къумукъ халкъ бар эди, къумукъ халкъ бар, къумукъ халкъ болажакъ. Шону да уьстевюне къумукъ халкъ юреги булан бай. Къалгъан затлар болуп гетип турагъан затлар. Гьалиден хыйлы йыллар алда къазикъумукъланы пачалыкъ газетини тилевюне гёре де, сонг Дагъыстанны язывчуларыны союзуну председателини заместители, къазикъумукълу шаир Нурадин Юсуповну тилевюне гёре магъа «Фарту Фатима» деген тарихи асарны гёчюрмеге тюшдю, бир нече бёлюгюн гёчюрдюм. Билемисиз, шо заман не зат ойлашдым? Булагъа къара, бизге къара. Биз чи шо ягъындан алгъанда оьзге миллетлерден алты абат артда юрюй экенбиз деп алдым. Нурадин Юсуповну ягъындан, Нурадин Юсупов баргъан заманда айтды: «Биз шулай китабын чыгъарыв булан даруланма сюймейбиз, мердешли байрамыбызгъа айландырма сюебиз», — деди. Къарагъыз, кёплеригиз къарагъансыз, гертиден де мердешли байрамларына алты керен артыкъ байрамгъа алгъан, гьар йыл оьзлени оьзекли еринде шо байрамны юрюте. Мен Салав Магомедовични, мен муаллимни сёйлевюне тынглагъан заманда, ол этген лакъыр «Анжинаманы» гьакъында мени къулагъыма «алты абат къалмагъанбыз, муна бугюн бир абат алгъа алынды» деп чалынды. Бир абат тюгюл шо. Бир абат тюгюл шо. Бугюн шулай халкъ бу къыйын заман заллар толтуруп жыйылмагъа, чапчукъну заманы, нече тюрлю жаваплы затлар. Бугюн гелгенлик, шунда айтылынгъан сёзлени вакътисинде Амирхан Гентлиге сёз памятник салынып тура. Аллагь буюрса, таш памятник де салынар. Мен ойлашагъан кюйдеги, мунда кёп ойлашмагъа зат бар. Мен «Зов памяти» деген газетни охуйгъан заманда, онда бир-бир сёзлеге къаршы болдум. Айрокъда халкъ авуз яратывчулугъуну пайхаммар йимик филология илмуланы доктору Абдулгьаким Гьажиев дюньядан гетген, Аллагь гюнагьларындан гечсин ону. О макъалада булай сёзлер бар. Гьар тюрлю къайдаларда юрюле Анжинаманы тозулгъанлыгъы гьакъда. Тек Анжинаманы да, бирдагъы ерлеринде тыш елевчюлер гелип тозмагъан, оланы ичиндеги бирлиги болмагъа герекли, юрек бирлиги болмагъа герекли адамланы бёлюнгенлиги болгъан деген затны. Бирдагъы онда сёзлер бар. Биз бизин гьайыбызны этмесек, ятлар гелип бизин гьайыбызны этмежек деп. Гертиден де тюз, милли эсибизни де, милли гьисибизни де жыйып, оьзюбюз оьзюбюзге де сюрюнмейли, яхшы кюйде, къоччакъ кюйдеги иш гёрсек, бар зат бажарылажакъ. Къоччакъ болмагъа учун буса, алгъа багъып бир абат алынгъанлыкъ таманлыкъ эте. Шунда, шу халкъны жыймакъ учун тюнегюн, бугюн тюгюл, баракалла болсун. Мунда Магьачкъалада, Такъшагьарда туруп да, ерлерде, байлавукълагъа да чыгъып да, шу бугюнгю шу арив байрамны оьтгермек учун шунда жыйылгъанлагъа барыгъызгъа да. Гьали мен дагъы сёйлеп де турмайым. Шу бугюн эсделик. Эсделик деп айтагъан зат бек уллу иш зат. Бек сигьру гючю булангъы зат. Эгерден адамлар оьлгенлеге абур этмей болмай буса, савлагъа да гьюрмет этмеге болмажакъ. А Амирхан Гентли, бу язывчу, уллудан да уллу язывчу, гертиден де уллу иш бизге эсделик къоюп гетген. Шо саялы мен эсделикге байлавлу бир шиъру да охуп къояйым. Акъ къанатын къагъа туруп къувлар къалар, биз гетербиз. Аргъып алгъа агъа туруп сувлар къалар, биз гетербиз. Бизсиз къалар къырлар къалар, бойлар къалар, биз гетербиз. Бизсиз болар харслар къалар, тойлар къалар, биз гетербиз. Артыбызда биз юрюген ёллар къалар, артыбыздан узатылып къоллар къалар, биз гетербиз. Яшасакъ да бир де гетмей, яшасакъ да бир де гетмей къалар йимик биз гетербиз. Биз гетген сонг бизин эсге алар йимик биз нетербиз? Сав болугъуз. Кёп сав бол, Агьмат агъав. Гьали сагьнагъа чакъыраман Рамазан Шаиповну. «Гёзлер». Къаршылагъыз. Бир гёрген арив бу ювукъдан мен къоркъмайгъан болуп Гьюрметли ёлдашлар, Дагъыстанны халкъ шаири Багьавдин Гьажиев Къадир Мурзагъа багъышлап «Анжинаме» деген шиърун язгъан. Мен оьзюн охуп къояйым, шуну кёп сююп сизге, ярай буса. «Анжинаме». Язылгъан кёп эртеде, Кахулайлы Къадир Мурза къол салып, къарагъанда девюрлеге бойсунмай, гьар сатыры мукъаятлы ясалып. Анам оьлгюр Анжи шагьар буруннгу, тарихлени таш гёчюгю чорайгъан, елимеге гелген нече душмандан уланларынг оьч алывда торайгъан. Анжи, Анжи, сырынг сени теренде, сен гёрмеген шавхал да ёкъ пачада. Бу шагьарны язса герти тарихин, толар эди нече китап такъча да. Дербентнаме йимик Анжинаме де минг йылланы мискиллерин гёрсете, минг кюллюню минг очагъы янгъандай, къумукъларын бир-бирине сес эте. Анжинаме асрулардан айланар, бир ёв болмас къыркъма сени ёлунгну. Хазар денгиз ташып йиберсе, о гемидей ярып гетер толкъунну. Къарагъанда урлукълары бек битген язывчуну терен салгъан харшында. Бу китапны энни алып юрюсюн къумугъумну уллусу да, яшы да. Гьали сагьнагъа чакъырмагъа сюемен «Сарикъум» деген бийив ансамблни. Ансамблни чебер ёлбашчысы Арсланали Арсланбеков. Къаршылагъыз. «Сарикъум». Кёп сав болугъуз. Къадир Мурзаны юбилейи булан байлавлу болуп, къурум комитетни ва Солтанмутну фондуну къарарлары булан бугюнгю байрамыбызгъа къошуп етген ёлдашлагъа савгъатлар бермек учун фондну ёлбашчысы Надир Солтан Абдурагьмановгъа ва къурум комитетни вакили Набиулла Бамматовгъа сёз беремен, я чакъыраман сагьнагъа. Гелигиз. Сёз берген сонг, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къутлайман бу уллу байрам булан. Дин ягъындан да, дюнья ягъындан да алим болгъан бизин Амирхангетли Къадир Мурзаны шу гюню булан барыгъызны да къутлайман. Шунда эсгерген алимлерибиз айтгъан йимик, шуну традиционный салып, гьар йыл оьтгермеге бизге Аллагь гюч берсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Бизин гьюнерибизге, шу оргкомитетни гьюнерине гёре, шу Солтанмутну фондуну гьюнерине гёре аз-маз савгъатлар да шунда ортакъчылыкъ этгенлеге онгаргъанбыз. Бир савгъатланы бир гесеги дагъы, савгъатлар дагъы да болажакъ, иншааллагь. Благотворительный фонд поддержки талантливой молодёжи Султанмута Тарковского. Благодарственная грамота. Награждается ученица 11 класса школы 55 Мукаилова Шайми. Алгъа чыгъыгъыз. Биревге кёп болуп къала деп гюллемегиз, бары да шу бир къызгъа кёп тюгюл. За отличное сочинение награждается благодарственной грамотой Ихласов Эльхан. Благодарственной грамотой награждаются инструментальный ансамбль кумузистов «Кахулай»: Ханбулатов Марат, Чупанов Шамиль, Алиева Минара, Магомедова Патимат. Художественный руководитель Асельдеров Дауд. Къутлайбыз. Харс уругъуз. Кёп сав болугъуз. Аявлу къурдашлар, сагьнагъа чакъырмагъа сюемен «Танг Чолпан» журналны редактору, шаир Супиянат Мамаевагъа. Сав болугъуз. Шунча арив барагъан байрамгъа мени ер чакъыра деп ойлашаман. Бир эсиме гелди, мени чакъыра шу айтылгъан бизин белгили халкъыбызны бирден-бир оьр этеген жыйыныбызда жыйылгъан халкъгъа къарап, бир дагъы да сююнме, рухланма чакъыргъандыр деп эсиме геле. Сиз сав болугъуз, бар болугъуз. Къадир Мурзагъа етишген заманда мен айтмагъа сюемен. Бизин алимлерибиз этген чакъы ишни биз бир де айтып битдирип де болмажакъбыз, амма сизин къолугъузгъа гелген китапларда, газетлерде бугюн айтылынгъан, бир зат язмагъан бусакъ да, айтмагъан бусакъ да, янгыз бугюн бизин белгили алимибиз, адабият ахтарывчубуз, жамият чалышывчубуз, бизин халкъыбыз бириксин. Буруннгу девюрню вакиллеридей, шолар яшагъан пачалыкълар йимик, оьзюню оьз пачалыгъын къуруп яшап болсун, оьр болсун, дайым алгъа абат алсын деп чалышагъан улан Салав Магомедовичге айрыча разилигимни билдирмеге сюемен. Магъа Къадир Мурзаны гьакъында гелген малуматлар мени учун уллу дарс болду. Мен озокъда, алгъасап, бир сатыр да язып да болмайман. Мени эсиме геле, шону этмеге де тюшмейдир деп. Неге тюгюл, бизге гьали де оьзюбюзню танымагъа, халкъыбызны танымагъа, тарихибизни ачмагъа, тангалагъа, уянмагъа хыйлы дарслар бар. Муна бугюнгю дарслар. Бугюн чыгъып гетген яшлагъа къарагъанда, бийийгенге къарагъан заманда о девюрню чангын чыгъарып бийий бугюнгю яшлар. Йырлайгъанлагъа къарагъанда сукъланасан, гертиден де бийкелер. Тагъылгъан атларына къарагъан заманда да, бугюн эсгерилген, гьатта бизин журналыбызда чыкъгъан суратларына къарап къойгъан заманда да, Къадир Мурза оьзю оьзюне, оьзюню халкъына, оьзюню элине кёп уллу эсделик салып гетген. Неге тюгюл де, ондагъы алгъыш тёбе, адамгъа алгъыш этмек, халкъына, кёгюне, ерине, гьавагъа алгъыш этмек бизде бырынгдан гелген. Амма алгъыш тёбеде буса, яшланы тарбиялап болабыз. Негер алгъыш этерине, халкъына намарт чыкъмайгъан, оьзю дайым гьалал адам. Шолай адамгъа алгъыш этерине, шолай адам элин де, халкъын да бай эте, оьзю де оьзден кюйде, оькдем кюйде юрюп бола. Амма огъар къаршы салып биз наслуну тарбиялап болабыз. О да налат тёбе. Хыйлы дарс бар бизге алмагъа. Бизге Къадир Мурза къоюп гетген эсделиклерден янгыз Камари тавну кюрчюлерине къарагъан заманда да, шо ерлени айланып, бегетип алып, къаравул туруп сакълай кюйде, сакълардай даражасы бар. Неге тюгюл де, о бизин тюнегюнюбюз. Муна бугюнюбюз нечик? Мени эсиме геле, тангалабыз дагъы да арив болажакъ деп. Шо арив гюнлеге гетмеге бизге барыбызгъа да насип болсун. Бир дёрт сатырда айтып къояйым. Неге тюгюл, сизге къарагъан заманда болмайман айтмайлы шулай сатырланы. Йырым бар йылкъыгъа тенг, юлдуз кёклю халкъым бар. Йырындан йыраву кёп, кёкдей бийик халкъым бар. Бар болугъуз, сав болугъуз. Кёп сав бол, Супьян. Шавхалгъа йыр булан берилген жавап. Йырлай Дагъыстанны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу Осман Ибрагьимов. Къаршылагъыз. Ассаламу алайкум. Абумуслим Шавхал къарар чыгъаргъан болгъан. Бир къотан къошдан бир къотан къошгъа тувра ёллар салма герек деп. Баягъы нёкерлер атлагъа да минип, арбалагъа къазыкълар да юклеп тербенелер. Ёл этме герекли ерлеге къазыкълар къагъа туруп, Сапарали къотангъа гелген. Къараса, къотанны бу ягъында, тюп ягъында уллу кёл, кёлню ари ягъында харбузлукълар. Огъар кёлден тувра ёл салма бажарылмай. Гелигиз, шу Харбузлукъдан тувра ёл салабыз деп, гирип къазыкъ тарлатма башлай. Шо тарлавда йырчы къазакъны харбузлугъу болуп чыгъа. Нёкерлени гёрюп, йырчы къазакъ ва ону къурдашлары Къаммулат, Абдулгьажи бары да чабып геле. Мунда тартышыв бола, эришив бола. Нёкерлени атлагъа да байлап, гелген ёлуна салып йибере. Арадан бир жума гетгенден сонг Абумуслим Шавхалдан жавап геле. Йырчы къазакъ къалагъа гелсин, гелмей буса, бир оьгюзюн берсин деп. Къазакъ агъач къомузун алып къалагъа гелген. Шавхалны жавабына йыр булан, Шавхалны соравуна йыр булан жавап берген. Шо йырны гьали мен сизге йырламагъа сюемен. Тапанча. Бийим мени хурма битер терексен, тарт мени салкъынынга сыйынып. Осал элге айтагъанны магъа айтсанг, бийим шону гётермеге къыйындыр. Осал элге, гьей, айтагъанны уа магъа айтсанг, яманатда ятывумну ашарман. Яманатда ятывумну ашарман, яманлагъа тувгъан ерим ташларман. Тав артында къошлар тигип яшарман, яшларынгны тутуп сатып ашарман. Аналардан бир тувгъанда шулай бир арыкъман. Мени, бийим, бираз сыра сакъласанг, мени, бийим, бираз сыра сакъласанг, мен чи сени бир гюнюнге тарыкъман. Ананг оьлгюр тасма къыллы тал хомуз, талчыкъгъанда тартып согъар къадакъ эт. Ананг оьлгюр бир тасма къыллы тал хомуз, талчыкъгъанда тартып согъар къадакъ эт. Къадагъымны бир мурады битгинче, тартып алып къоярмы экен къарайып. Ахшамлатып алай чыкъгъан танг чолпан, ярыкъ берер гечелеге батгъынча. Ахшамлатып бир алай чыкъгъан танг чолпан, ярыкъ берер гечелеге батгъынча. Ананг оьлгюр кёп къыдыргъан къазакъ эр, къансыкъ татыр къара ерге ятгъынча. Ананг оьлгюр, гьей, кёп къыдыргъан къазакъ эр, къансыкъ татыр къара ерге ятгъынча. Осман Ибрагьимов, кёп сав болугъуз. тыгъырыкъ, тар сокъмакъ». Йырлай Буйнакск районну бирлешген эркек хору. Къаршылагъыз. Кёп сав болугъуз. Аявлу ёлдашлар, бугюнгю шатлы жыйынгъа Хасавюрт районну администрациясыны атындан Хасавюрт районну жамият палатасыны вакили Акъав Акъавов гелген. Сизге сёз беребиз, Акъав. Ярай, сагьна ачыгъыз, къайда? Кёп сав бол, Акъав. Англашылды. Баракалла. Буса дагъы да Осман Ибрагьимовну чакъырайым сагьнагъа. «Аттиланы ойчусу» деген йырны йырлажакъ сизге. Осман Ибрагьимов, сагьнагъа гел. Къарт болгъан адамны къуру сагьнагъа чакъырып. Эшитилеми? йырны биринчи гезик гьали йырлай тураман. Англаргъанман, ну, бизин халкъгъа. Гьали къарайым, нечик болур экен. Гьей, асрулардан асрулагъа етишген дагъланы сагьатлары къайырдан? Гьей, дагълар, сиз самада айтыгъыз, неге тюрк халкъ бир-биринден айрылгъан? Къулач деген, къыпчакъ деген къурч халкъны къошулмагъа къоймай уллу миллетни. Олар гьали керван болуп тагъылып, чиле ёлгъа онгарылма сюелер. Гьей, асруларда эбин тавуп болмайгъан бу ерлени эбин тапгъан тюелер. Къайры къатышды елли къурт дангылны, тюелеге балики гёнгю кюлейдир. Дангыллардан дангыллагъа гёз салып, чиле ёлну излей гьали тюелер. Излей олар тюрк миллетни чачылгъан, сав дюньягъа яйылгъан мекенин. Излей олар тюрк миллетни чачылгъан, сав дюньягъа яйылгъан мекенин. Гьей, Атилланы ойчусу къарт къожакъ, къобузу бар толгъуйгъанда согъагъан. Тек къолундан бир заманда тюшюрмес Атиллагъа йыр йырлагъан къобузун. Тюелени ашыкъычы тегенек кёмек эте сув болмагъан ерлерде. Олар геле чиле ёлдан юрюсе, тюрк миллетлер ёлугъажакъ ер-ерде. Гьей, дангыллар, сиз самада айтыгъыз, неге тюрк халкъ бир-биринден айрылгъан? Тюелени ашыкъычы тегенек кёмек эте сув болмагъан ерлерде. Олар биле чиле ёлдан юрюсе, тюрк миллетлер ёлугъажакъ ер-ерде. Олар биле чиле ёлдан юрюсе, тюрк миллетлер ёлугъажакъ ер-ерде. Дагъыстанны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу Осман Ибрагьимов. Кёп сав болсун. Аявлу ёлдашлар, Осман, дагъы да чакъыра сени. Чыкъ. Осман Ибрагьимов. Хасавюрт районну атындан Къалсын Акъгёзелни чакъырма сюемен шунда сагьнагъа, гечип къоюгъуз. Къайда? О да гетдими Хасавюртгъа? Гелигиз. Районну жамият палатасыны председателиси, дюрмю? Гечип къоюгъуз. Гьюрметли къумукъ халкъым, бизге хабар гелгенде, Салавдинлер етишип, шулай-шулай ишибиз бар, гелгенни сюе эдик деп, биз шулай план этип, миллетибизни гёз алгъа тутуп, бизин айтылгъан бырынгъы язывчубузгъа гьюрмет этип, бир маршрутка адамны алып гелгенбиз шунда. Только бир ягъында Хасавюрт. Мунда Хасавюртдан гелгенлер дагъы да бар, хыйлы ортакъланы гёребиз. Не айтма тарыкъ? Бугюнню билмек учун тюнегюнню билме тарыкъ. Муна шу гёзден алгъанда, бугюн Салав этеген иш бек гьюрметли, бек гёрмекли, бек тарыкъ иш. Нечик чи биз гетген оьмюрлеге багьа берип болсакъ, бугюнге де, гележекге де багьа берип болажакъбыз. Муна шу лап да тюз, лап да дурус ой, шо къуллукъгъа бизин халкъ къуллукъ этмеге герек де герек, этмесе де ярамай. Билмеймен башлап кимни башына гелген бу ой. Баракалла болсун шо адамгъа, шону булан бирге шу гюн шу халкъ шунда жыйылгъаны гьайын этип айлангъан адамлагъа таза юрекден баракалла билдирме сюебиз. Озокъда, дагъы да, дагъы да ёлукъмагъа да, шу масъалаланы уьстюнде ойлашмагъа да бизге тюшежек, нечакъы болабыз да къаст этип. Шунда бизин булан гелген муаллимлер де бар, мунда биз эс этдик, школаны директорлары да бар. Бу залгъа бир къалкъы тюпге жыйылып, бу лакъырланы этип тургъан булан болмай. Аслу ожакъ. Биз неге алып гелгенбиз учителлени, муаллимлени? Неге тюгюл эсе, шолар эшитме тарыкъ шону. Шолар эшитген сайын авлетлеге шо яйылажакъ, охувчулагъа яйылажакъ. Шо ёлну тутмагъа герек, шунда гелгенлер дагъы да бардыр, интеллигенциялар. Шо ойгъа тюшмеге де герек, шо ёлгъа тюшмеге де герек, о болагъан заты миллет учун, халкъ учун этмеге де герек. Бирдагъы керен де баракалла барысына шу ишге къол ялгъагъан. Бар болугъуз, сав болугъуз. Гележегибиз гетгенибизден яхшы болсун, я Аллагь. Кёп сав болугъуз, баракалла сизге. Сагьнагъа чакъырма сюемен Кахулай школаны 11-нчи классны охувчу къызы Мукаилова Шайым. Шиъру охужакъ сизге. Къаршылагъыз. Гёк булутлар чачыратып тенгири, гёк денгизни гьалек этсенг не бола? Ягъаланы ялгъап алгъан йырыкълар, оланы чайкъалтсанг не бола? Алтынчы Артлан тавда гёк орман, артылып огъар етсенг не бола? Орманлыкъда гьасирет жат авамчы, бу хабарны огъар элтсенг не бола? Хомуровда агь урагъан увакъ яш, олагъа таяв болсанг не бола? Абийиме ярыкъ дюнья къарангы, темиши камарие арт берип, къудраты уллу сени, Тенгири. Кёп сагъ бол, Шамил. Аявлу ёлдашлар, бугюн бу залгъа Къаягент районну да вакиллери гелген. Сагьнагъа чакъыраман Къаягент районну. Къаршылагъыз. сав болугъуз. Гьали сагьнагъа чакъырма сюемен белгили шаирни, Янгы Къумукъ юртну школасыны директору Казим Казимовну. Ярайса. Гьайда. Къаршылагъыз, Казим Казимов, белгили шаир. Геч яхшы болсун, аявлу къумукъ халкъым. Онча белгили еримиз де ёкъ. Мунда бизин уллу алимлерибизни, язывчуларыбызны алдында биз тобукъдан тюшсек де ярайгъан бираз яш наслуданбыз. Бугюнгю жыйында лап да кепиме гелген ери, бизин уллу язывчубуз Амирхангелли Къадирмурзаны гьюрметине жыйылгъаны. Гертиден де, ону «Анжинаме» деген асарын охуп чыкъгъанда, бизге, уллу наслуларыбыздан башлап, орта наслуларыбызгъа, яш наслуларыбызгъа, гележек наслуларыбызгъа уьйренмеге кёп дарс бар. Шо асарны охуп, тюбюне тюшюп, маънасына тюшюнюп, ондан уьлгю алып яшамагъа бизге Аллагьу Таала савлукъ берсин гележекде. Ва о асарны ахтарып арагъа чыгъаргъан бизин алимлерибизге дагъы да гюч, къуват, савлукъ берсин. Шо асаргъа байлавлу язгъан бир гиччирек шиърумну охума сюемен. Къарт орунлу къумукъну къарт къожакълар къоругъан. Игитлер гьар абатын къартларына сорагъан. Айгъызлар деп бютюн дюнья халкъланы арап аскерлер къыра юрюй болгъан халкъланы. Абийине ант берип, Айбегим тюше давгъа, кёп игитлик гёрсетип, савбол эте яшавгъа. Анжини къолгъа алып, гюйшей душман гамишдей, душмандан душман чыкъгъан уллу завукъда темишде. Бу гьалны гёрюп тургъан Айгъыз бир гьилла къургъан. Къаланы башындагъы таш къасиде олтура. Темиш макътана туруп, зар Айгъызгъа къатыла. Тартып тёшюнден тутуп, Айгъыз ярдан атыла. Арап аскер башчысы бу ишге гьайран бола. Элге амин бу халкъны енгер гюч болмас, валла. Шо асардан бери якъгъа хыйлы девюрлер оьтсе де, бизин къумукъ халкъыбыз бу сагьатда да яшай ва дагъы да яшажакъ. Сизге Аллагь савлукъ, гюч берсин. Баракалла. Кёп сав бол. Кёп шаирлени сёзлерине макъамлар язгъан композитор ва йырав Эдилхан Казимовну сагьнагъа чакъыраман. Эдилхан. Ассаламу алейкум, геч яхшы болсун. «Къагьрыманланы йыры». Сёзлери Казим Казимовну, макъамы Эльдар Эдилхан Казимов. Бугюнгю ахшамгъа язылгъан йыр, янгы йыр оьзю де. Гюбелерде оьтер окълар язарман. Ватанына намарт чыкъгъан осалны акъ булутгъа аркъан ташлап асарман. Аявлайлыкъ Ватанны къысып байлап белибиз, къыргъый болуп къоруюп азиз къумукъ элибиз. Намарт душман кёр болсун, айырмасын ер болсун. Ана Ватан. де кюйде оьзгерген. Аямайып Ватанны къысып айлап биримиз, къыргъый болуп къоруюп азиз къумукъ элибиз. Намарт душман кёр болсун, айымасын ер болсун, ана Ватан оьр болсун. Къумукъ халкъым тептеремей минг яшап, байлыгъымны пайлап барын тенгимди. Булар бузмас къалагъа сен ошап, юрю алгъа, уьйрен уьлгю гёрсетип. Аямайып Ватанны къысып айлап биримиз, къыргъый болуп къоруюп азиз къумукъ элибиз. Къумукъ халкъым оьр болсун. Аямайып Ватанны къысып айлап биримиз, къыргъый болуп къоруюп азиз къумукъ элибиз. Намарт душман кёр болсун, айымасын ер болсун, ана Ватан оьр болсун. Баракалла болсун. Кёп сав бол, Эдилхан. Дагъы да йырлай. «Къумукълар», йырлай Эдилхан Казимов. Къашлабай Баракалла болсун. Кёп сав бол, Эдилхан. Гьали дагъы да сёз берме сюемен къурум комитетини вакиллерине. Надир-Солтан Абдурагьманов ва Набиулла Бамматов. Дагъы да берилеген савгъатлар бар. Къаршылагъыз. Благодарственной грамотой награждаются Бийболатова Супия ханым, Къадир-Мурза Амирхангентлиге багъышлангъан «Пагьму ва чаракъ» деген баллада язгъан пагьмулу муаллим ва шаир. Бийболатова Супия ханым. 10 000 манат бар конвертде. Белгили композитор. Сёйлегиз, сёйлегиз. Аявлу къумукълар, мен оьзюм шу ишни башыма алма да алмас эдим, эгер де Салавмаим Мацалихович магъа гетген йылдан тутуп, сен шу «Пагьму ва чаракъ» деген легенданы аривюн гёремисен, шу нечик арив затдыр деп, шогъар мени гьасирет этди. Гьаваслыгъым озуп, артда да язма башладым. Тек оьзюм оьзюме инанмай къойдум. Сонг буса дагъы да янгыдан мени къачан бите шо, не заман бите деген сёзлери, шу гюнлеге гелегенге шону язмагъа ва булар оьзлер кёрмей буса, озокъда, мен де ону онча да охугъанлар айтагъан кюйде арив болмас эди. Оланы уллу кёмеги болду. Къадир-Мурзаны йимик асарланы япмагъа къоймай, шоланы язагъан бизин адамларыбыз гьалиден сонг да бизин тавларыбызда, тюзлерибизде, оьзенлерибизде барысы да бир уллу сигьрулу гючлер. Шоланы унутмайлы, оларда болгъан агьвалатланы унутмайлы, эсибизни гьар заманда да сакълап турмагъа бизге Аллагьу Таала насип берсин. Бизин шу уллуларыбыз къургъан муна гьалагъа шу акъчаны аривюн бары да шунда олтургъанлар еринде олтуруп болмай арив гёрегенлигинден. Муна гьалагъа шулай уллуларыбызгъа Аллагьу Таала узакъ оьмюр берсин. Шу кюйде бизин барыбызны да жыймагъа ва бизин топлашдырмагъа. Кёп сав болугъуз. Сиз де сав болугъуз. Къаягент районну чебер иш гёреген коллективини ёлбашчысы Бурлият Арслангереева. Белгили композитор, йырав, Къадир-Мурзагъа багъышлангъан биринчи макъам язгъан Дагъыстанны ат къазангъан артисти Казимов Элдархан. Сен де сав бол. Эндирей юртлу пагьмулу яш, йырав Шайипов Рамазан. Жамият чалышывчу, алем ахтарывчу, къумукъ халкъны эревюллю уланы Салав Магьамматсалигьович Алиев. Алгъышлы савгъат сизге. Салав агъавгъа бермейли болмай эдик шу савгъат. Къаршылыкъ этип турду. Шу себепли шу мажлис болмалы мени исабымдан, иншааллагь. Бу айтды бизге, 90 йылыгъымны оьтгерегенде берерсиз магъа савгъатлар деп. Иншааллагь, 90 йылыгъымда да Аллагь насип этсин, жыйылмагъа. Дёрт де Асатаякъда 90 йылыгъымда болажакъ, иншааллагь. Бар. Сав болугъуз. Баракалла. Кёп сав болугъуз. Аявлу ёлдашлар, бугюнгю бу жыйынны буса Эрпели-Юрт, Тёбен Къазаныш, Буйнакск бирлешген хор, Къаравдегент район ва Къаягент районланы ветеранлары хору булан тамамлайбыз. Гечегиз, гюнюгюз яхшы болсун. Баракалла сизге. Гьали бизин.